Tama ba loron haat kampaña Partidu Fretilin iha distritu Ermera hetan entuziazmu husi militante, simpatizantes no apoiantes. Kampaña ne'ebé hala'o ho situasaun kalma, hakmatek, pás no dame ne'e, Prezidente Partidu Fretilin promete wainhira manán iha eleisaun parlamentár, Fretilin sei harii dormitóriu ba profesores iha área rurál, no hadi'a jestaun administrasaun iha governu nia laran. Fretilin, bainhira fila fali ba governu, Fretilin buka para atu halo jestaun di'ak liután. La'ós hanesan sira hatete dehan katak, lei ida-ne'e sira lakohi dehan katak atu fó osan ba povu ida-ne'e. Fretilin mós hanoin katak ita-nia profesores ou profesora sira, sira la'o dook, dala ruma la iha kondisaun para atu bele bá hodi bá hanorin ita-nia oan sira eskola. Fretilin hanoin tiha ona, hanoin hodi kleur tiha ona. Maibé se Fretilin ukun karik, mós maka ida-ne'e Fretilin nia osan iha para atu bele halo mós uma kos ne'e ba iha ba profesór ou profesora sira atu hela para hodi bá hanorin ita-nia oan sira eskola. Entretantu, Sekretáriu-Jerál Mari Alkatiri afirma, haree ba potensialidade distritu Ermera kona-ba kafé, Fretilin iha komitmentu atu hadi'a kualidade kafé atu nune'e presu kafé iha merkadoria labele tun. Ema balu bele mai promete sasán hotu-hotu nia folin atu tun. Mas ita haree sasán hotu-hotu nia folin sa'e, kafé de'it mak folin la sa'e. Tanba ne'e, povu Ermera kiak ba bebé. Tanba kafé nia folin la sa'e. Fretilin ukun fila fali. Sei aprova lei ida para atu fó kbiit ba to'os-na'in sira, ba natar-na'in sira, ba kafé-na'in sira, atu sai na'in ba sira-nia rai rasik. Iha kampaña polítika ne'e mós, lideransa Partidu Fretilin kontinua husu ba militantes no simpatizantes atu kria pás no estabilidade durante eleisaun parlamentár. Kampaña Partidu Fretilin ba dala lima sei hala'o iha sábadu semana ne'e, iha kampu da antiga Vila de Laclo, distritu Manatuto. Rekarina Amaral.